Úniku golu husi Januário Pinto lori Porto Taibesi manán mihis Zebra iha jogu dahuluk Segunda Divizaun Liga Futeból Timor-Leste. Januário Pinto ne'ebé antes ne'e hanesan fans Porto Taibesi, maibé ikus mai bele reforsa duni ekipa ne'ebé sai favoritu ba jogadór ne'e. Iha époka ne'e Januário Pinto reforsa Porto Taibesi hanesan defeza, no hatudu performa ne'ebé di'ak tebes, nune'e difisil ba avansadu Zebra atu hakat liu defeza ne'e. Tuir predisaun sei termina ho skor 0 a 0, nakfilak ba vitória husi Porto Taibesi. Hafoin minutu ikus Januário Pinto lansa kabesa hodi rezulta golu. Golu ne'ebé lansa husi jogadór ne'e hanesan golu úniku, nune'e tuir Januário agradese tebes tanba bele marka golu iha jogu dahuluk Segunda Divizaun, no promete sei lori Porto Taibesi ba Primeira Divizaun. Ha'u sente kontente ba iha jogu abertura ohin, ha'u nu'udar jogadór ne'ebé primeiru. La'ós dehan ha'u foti an, maibé ha'u nu'udar jogadór primeiru iha abertura ne'e. Ha'u bele oferese golu ida, golu ne'ebé úniku ba ha'u-nia ekipa. Ekipa nu'udar ekipa ha'u-nia favoritu golu ki'ik iha Primeira Divizaun, ha'u sempre akompaña. Depois de ha'u haree nia tama iha Segunda Divizaun, ha'u sente triste. Maibé bainhira iha maun senior ida, maun Eusébio de Almeida, nia bolu ha'u. Tanba antes ne'e ha'u iha Ultramar. Nia haree ha'u nunka joga, nia haree ha'u-nia talentu nia di'ak, entaun ó bele bá iha, gabung hamutuk ho ekipa FC Porto, iha ne'ebá ó-nia talentu sei mellora liután. Tan ne'e nia lori ha'u mai Porto Taibesi, no ha'u-nia mehi dahuluk mak hakarak lori Porto ba iha Primeira Divizaun. Entaun ha'u kontente tebes ho golu primeiru ohin. Ha'u hakarak saida de'it, ha'u hakarak oferese ba ekipa Porto Taibesi atu nune'e bele lori ekipa ba iha Primeira Divizaun fila fali. Iha jogu tuirmai ekipa futeból Porto Taibesi sei joga kontra AS Marka, ne'ebé sei realiza nafatin iha Estádiu Munisipál Dili. Jimmy Fernandes, Thomas Sarmento, GMN.